hambai kena chini joton saimano chini haste kotorma eba tipra haste ni chini joto lukrok kena chini bubagrani thanchani khorang no chung joto yasagei je paithang choba kuplaing na bagai chung joto lukro tiarang jak chung tini asta bolo chini joto jagani yudrok phaiei tini chimi samung chenglai tongnai kya baksa flek kaileo baksa ba joto chini samung rok tini chimi chenglai tongo kenao chini bubagrani je one last pen je choba chengmani kenana bisingono chung continue khangsinai omoro chini paithang choba je choban bisiti bubagra chino chini ha chini sasan chini ha chini odikar samna bagi thangai tongo gerda tibran chobani bagai khanante phorang kotoka chini sara wall of furunai jada chini ki person khanchana khan tamno him awan bagai chung joto tiarang laijak awan bagai khana joto kaham kurungkai phailai jadi joto chini lukrok chini bubagrani sampliwa tamu chung chobak laiei chini je mukum je kumajak tongmani chini tongthai kokthai chathai nokthai bebak tongmani chini bubagra chino haina hai chino terogiri pinai beni bisutei chung salja o hani basaini sinjak pinai awan bagai chung joto lukrona chung khabe lamsugo khana norok joto kaham kurunga phai kaham kurunga kirok mana diklei khorosa tei khorosana belekene chuba chung bisutei nok phailai hamnai